Joto Smai TV channel bai krungphlai tongnai mma-mpha takhu mkhu ha no phaiyong kchal sampha tong nai tongnai joto no khakchangmo yaphaih phi ou. Tini nrao nai ye tong ou Smai TV ni news update wo, tini yo ang tong ou nrao ni buskang wo, Adomrai Kchao. Akhe phai di taoh wo chung thehama khnakhouhlai na. Nepal ni flash flood, akhe ba mudslide hing ou. Bodei khe ye haphung rao, ha rao, akhe harpeih rao khe ye gbangma khe rekhlai ye, tui torkhlai ye, bodei khe ye, aro wo Nepal wo bari khe ye nouh houh kchaupai ha, gari rao kchaupai ha, brouh rao pho thoipai ha khe ongmo joto no si ou, joto social media wo hah ye nai hai sing khe Facebook, nini YouTube dei hing ya nai news channel rao wo gbangma zaga wo no bo le coverage ong ha, joto no si ha. Are hing pho tini yo chung bo no sisa ruhsa ye nainaima khe boro wo brekhe ong mi, bo are khe tui to thanngmo ba tma bo ye to phi ha, khe aro wo khrouhchih rao thoi phi ha, boro no sisa chung nailai phi gana, thoi de thoi phi ha, mai de mai yag phi ha, brekhe ya boro no sisa chung khnakhouhlai na. Nepal ni Rasuwa, akhe ajang Tibet ni, akhe mainai te Girung hing ye naima pho tongphi ou. Khe abo deima zaga rao wo, abo thai rao wo se bo tui torkhlaimo effect ong sing ha. Aro wo gbangma Nepal ni town jora wo death toll le khe ba abo bai khe ye thoi ha hing ye report mai yagmo as of 27 August 2026, 230 brouh thoi ha, are hing ye kautma mai yagphi ou. Akhe kma ye tongmo town jora wo mai ya ong ye tongmo 1300. Akhe aro ni bsing yo China Tibet ni le khupo mai hing yagmo le 300 hing ye se mai hing yag ou. Aro wo thoi ha hingmo. Akhe aro ni bsing yo gbangma tre tre hathe rao ni berai phainai, naini thanngnai rao, aro wo tour khe nai rao, berai nai rao gbangma tongpai ou. Abo rao pho no tini souhphai ye pho missing are khe ba mai ya kho ongpai ye tongmo ni kautma ongphi ou. Aro ni bsing yo chini Bharot haktor ni brouh rao pho no aro wo thanng ye berai thing yo mai yag sing ha, abo ghotona wo, are khe ba abo tui lommo wo, hakchaokhlaimo wo. Abo khe more than 300, krungha krungha zaga wo khe bo more than 100, 200, abo dei khe no srai khe le accurate, tma report le ghonta to ghonta, abo dei khe se report mkhaih ye tongmo bo ye srai ong si ya kho, are pho town jora wo latest maimo khe more than 300, 300 ni slái bara mai ya Indian rao no, are khe ba chini Bharot haktor ni brouh rao aro wo abo dei khe kma ye tong khou hing yagmo kautma kasa ye tong ou. Are bo ye no aro wo Indian government ni ong ye nangkhruhmung khenai ni bo ye tini yo loge loge no aro wo souh ye pai ha, joto government ni chámung, nungmung, kaimung, chumung, rikang, chungkang rao no tui ye flight bai khe ye Nepal wo abo spot wo abo zaga wo abo thai yo aro ni brouh rao no nangkhruhnai ni bo ye akhe tre rescue khenaima ni bo panda wo chini Bharot haktor ni ong ye nangkhruhmung tuinang yag ha flight bai khe ye. Akhe ro wo keha Nepal ni brouh rao ni deing yo samoha kau yag sisi hoihmung kasamo le, bo bodei khe rekhlai phaimo, bodei khe tui torkhlai phaimo, ha kchaukhlai phaimo le bo le ajang Tibet ni, are khe ba ajang China ni se bodei khe ongkhlai phai ou. China government tre being thoi de thoi, thanng de thanng, abo no brao asuh uaingsouh ya ongmo ni bo ye se, tre being ni baoh ye brao asuh choung ya ongmo ni bo ye se, bodei ni ma ongmai ou. Brao ni thing yo bodei khe ong ye tong haing sing khe, brang taha skang alarm rimai khamo, taha skang brang red alert rao pho risaomai khamo, khupo hoihsaomai khamo, jai ong risaomai khamo. Himba are pho abo no saya ye, atkasa ni bsing yo se bodei khe ong thanngmo, mungha pho brao siri sao ya ongmo, abo no tui ye brao kha duo ye tongmo ni kautma kasaphi ou. Atre theha khe joto no sikhna, tini August tal ni sal 27ma salthe, bo salthe wo Tripura Legislative Assembly are khe ba Tripura Bidhan Sabha ni, bosi chikthamma Tripura Bidhan Sabha ni tini yo 10 session, are khe ba session waichima tini yo chingsa ha, tini bo poila ni sal wo no sungmung bai sakhlaimung ni session khe yag ha. Khe aro wo LOP Jitendra Chaudhary joto no simo, bung teacher recruitment ni kautma rao no tui ye sung ha, sungmung ya, kau sungmung sung ha CM Doctor Manik Saha no. Akhe abo dei kheno aro wo CM Doctor Manik Saha sakhouh ye khnari ha, teacher recruitment ni kautma rao no tui ye, phaikhouh ye sakhouh ye khnari ha. 2016 সালে Directorate of Elementary Education যখন প্রতিষ্ঠা হয়, স্নাতক, অস্নাতক মিলিয়ে প্রায় 5628 জন শিক্ষক নিয়োগ করা হয়েছে। এই যে 5628 জন নিয়োগ হয়েছে, এর মধ্যে শুধুমাত্র 2018-19 শিক্ষাবর্ষ থেকে আজকে 2025-26 শিক্ষাবর্ষে 4879 জন স্নাতক ও অস্নাতক শিক্ষক নিয়োগ করা হয়েছে। যদি মাধ্যমিক স্তরেও আমরা দেখি, সেখানেও কিন্তু আমরা উল্লেখযোগ্য সংখ্যায় নিয়োগ করেছি। 2018 সাল থেকে মাধ্যমিক শিক্ষা অধিকারের অধীনে 1413 জন post graduate teacher এবং 1471 জন গ্র্যাজুয়েট টিচার নিয়োগ করা হয়েছে। পাশাপাশি 145 জন স্পেশাল এডুকেটর, 117 জন স্কুল লাইব্রেরিয়ান এবং 105 জন physical education teacher নিয়োগ করা হয়েছে। এবং যে কথাটা আমাদের এলওপি সাহেব বলছিলেন যে শুধু টিচার নাই, এদেরও কিন্তু খুব, they are also teacher, এবং তাদেরও কিন্তু আমরা সেইভাবে নিয়োগ করেছি। এলিমেন্টারি এবং সেকেন্ডারি এডুকেশনের অধীন যদি যে শূন্য পদগুলো আছে, সেগুলো আমরা ফিল আপ করার জন্য আমাদের দপ্তর থেকে চেষ্টা শুরু হয়ে গেছে কাজ ইতিমধ্যে। আমরা এখানে যেটা মাননীয় বিধায়ক শ্রী সুদীপ রায় বর্মন বলেছেন, এর মধ্যে আমরা একটা মিটিং করেছিলাম। মিটিং করে আমরা বলেছি, আপনারা বের করুন সমস্ত আধিকারিকদের, ডিএমদের, আমরা ভার্চুয়ালি ওনাদের সাথে যোগাযোগ, যে কোন স্কুলের মধ্যে, কোন কোন স্কুলের মধ্যে বাউন্ডারি নেই, বিশেষ করে মেয়েদের স্কুলের বাউন্ডারি কোন কোন স্কুলে নেই, কোন কোন স্কুলে ব্ল্যাকবোর্ড নেই, কোন কোন স্কুলে আপনার চক নাই, আমরা জানি এগুলো, চক থাকে না, ব্ল্যাকবোর্ড, তো অন্ততপক্ষে পেন্টিংও করা যায় অনেক সময়। জল আছে কিনা, টয়লেট আছে কিনা, সমস্ত বিস্তারিত যে বিষয় আমাদের জানানোর জন্য আমরা কিন্তু কাজ করে যাচ্ছি। এবং Akhe aro ni loge wo no uchih ha bo Tripura hatheh ni Chief Minister, montri houhgra Professor Doctor Manik Saha uchih ha sa ye khnari phi ou, drinking water pipe, are khe ba tui nuhnaima bo lainai borsi saisi noi borsi chiskouh nching yo Jal Jeevan Mission hing ye launch khe yagmo, abo nching yo samung tang ye taoh ni jora wo 82.52% bo tui manung pai ha, are hing ye sa ou. Akhe aro ni bsing yo bo borsi tham wo 1,91,106 families, rural families no sa mi. Haphung hathái yo tongnai, hathái yo tongnai, haphung wo tongnai, bodei khe ye rural areas wo asuh jora wo cover ong ha hingmo ma sakhouh ye khnari ou. Akhe pah lasung ye ong khe 7 lakh, lakha sning thaoh ya, 7,50,449, are hing ye bung ro wo totho rikhouh ou. Asuh nouh brouh, asuh nouhkhong wo cover ong ha bo tui Jal Jeevan Mission ni deing yo, are hing ye sakhouh ye khnari phi ou. Akhe VC cover khemo khebu 1193 VC, mane village ba gram panchayat ong ha na, aboro wo cover ong ha bo Jal Jeevan Mission ni samung bodei khe tang ha, are hing ye sa ou. Are pho tini yo chung nai ye nai haing sing khe bo asuh se brao songkha kaham amo khe ye sakhouh ye tongphi pho, asuh ong ha, are khe khe ha, are khe tang ha hing ye sa ye tongphi pho, krungha krungha zaga wo le buai khuinang thanngpai yakgu wo tui phai ya ong tong ha de, abo pho si ya. Akhe aro wo tongnai, aro haphaih ni lugo rao bu khorang tuisa ya. Abo dei khe sakhouh yama rao pho no gbangma zaga wo tongnai se. Abo dei khe krungha krungha zaga wo le tei khnaih khe phainai, khnaih khe phainai hingmo bai pho no taoh jora wo samung suhkplung ong ya ongmo tongpai khna. Abo dei kheno chung kautma kasamo rao nuh ou skang rao wo. Lama ni kau rao pho ongthou, akhe nini tui nuhma ni kau rao pho ongthou. Bodei kheno ro tuinani Matarbari RD block ni tolo tongnai Tuinani ADC village wo hathái haphung bkhaoh wo no tongpaimo ba, kongthai bara rao le maximum no bodei zaga wo se tonglaipaijamo ba. Bodei kheno taoh jora pho tui khokchui ye tongmo rao, Tuinani bo VC ni under wo para para tong ou, Doinkati rao, Tuinani ek nong, akhe tre tre, bodei khe tongpaimo haphung hathái sahka wo tongnai rao le tui ni khokchuimo tini yo pho ongpai ye tong hingmo khorang rao le khna yag ou. Himba are ong pho, haphaih ni lugo rao pho bodei khe tha tha khe khorang pho tuisa ya, akhe tuiphang ongnai rao pho no bodei khe ye naikol ye jai khe ya ong ye tongmo nuh ye tongphi ou. Himba are ong pho government ni record wo le ong ha mai ha hingmo ma no ong ye tong khna, are ong pho tongsong lugo rao khebu khokchuimo se mai yag ye tongmo ni sapa rao pho nuh ye tongphi ou, abo ni kautma rao pho kasa ye tongphi ou. Are mi nrao le brekhe uaingsouh bo, asuh bodei khe ye sakhouh ye tongmo rao wo le, nrao le brekhe brekhe jora wo tongpaiphi ha, brekhe jora wo maiphi ha, abo nrao sa di, lachi ye tongma kroi, kri ye tongma kroi, nini maithai no nung sanai nangnai se. Are bo ye tini yo pho abo dei khe khokchui ye tongnai rao tong hai sing khe, nrao chung bai krunglai di, chung nrao ni thing yo thanng ye abo no chung coverage khe nai, akhe nrao chung bai krung hai sing khe chung abo no chini government ni thing yo suhri ya man bo panda wo chung nrao ni khorang no tuinang naima chung saohthaih nai. Are mi nrao krung di, bodei khe khokchui ye tongnai rao tong hai sing khe. Akhe tre thaiha chung nailaiphi na, abo khe bo waichima wo no tini yo MLA Ranjit pho kau tuisaphi ha, bo PRTC remove khe yagmo, are khe ba PRTC no compulsory ya, bo le chakri job la thing yo, bo PRTC le je khe pho ma phnuh nai abo kau ya, PRTC kroi rao pho no chakri lamai nai, interview khe mai nai, akhe brao pho no chakri khe mani sujug mai nai, chance mai nai hing yagmo kau no tui ye, bodei khe ye ong ye tong hai sing khe, taoh wo se ro chini Tripura hathái wo le gbangma sihkhla rao, gbangma bazar rao, taoh wo pho jobless, mainai bodei khe chakri bakri mai ya khe ye se unemployment taoh wo pho gbauruh gbauruh se ong ye tongmo. Bo PRTC no nuihoih hai sing khe, phathar ni tre, phathar hathái rao ni le brao le ro wo tongnai rao ni slái yo tre no simo rungmo pho gbaumo tongmo ba, brao se quota rao brao cover khe laphai nai, brao se lahoihphai nai. Abo ong khe ro hathái so ni juaing rao le, hathái so ni bajama rao le, brao le uklau ongsloih ye thanng nai se. Are hingmo ni kautma no tui ye bung khorang tuisa ha tini ni assembly session no. Akhe aro wo bo tini ni assembly session no bari khe tong khe assembly session bsing yo tongphlalai thanngmo thaiha tong ou, abo khe Montri Ratan Lal Nath bai LOP Jiten Chaudhary, brao ni kchar wo. Srai kau sa thanng khe CPIM bai BJP ni kchar wo. Tma no tui ye hing khe lainai, bo August tal ni no sakholma, sakhol phehhama, aboro wo Rabindra Shatabarshiki yo pho ongthou, akhe ajang Sabrum ni town hall, Sabrum ni community hall wo, aboro wo CPIM ni tuithemo bai khe ye panda khathoih yag thing yo, phathar ni Cuba ni rastrodut aro wo tongsingphai ou, akhe tongsingphaimo ni abo rastrodut ni buskang wo sasaoh ni ha ni brom no phye mi, sasaoh ni ha ni sningmung no steh khe mi, are hing ye khorang kasari ye khorang tuisa ha, bidesi ni dalal se, are hing ye abo no tui ye brao janja ni bo assembly session pai ha hing sing kheno janja ni kautma thumnai no ring ye brao sakhouh ye khnari ha, boi kautma tma phi. Question hour শেষের পর বিধানসভায় আজকে এবং অবিচুরি, এগুলো খুব গুরুত্বপূর্ণ বিষয়। অবিচুরি এবং বিএসি রিপোর্ট অ্যাকসেপ্টের পর বিধানসভায় মাননীয় অধ্যক্ষের মাধ্যমে আমি একটা দৃষ্টি আকর্ষণ করেছি, কারণ এটা অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ আমাদের দেশের জন্য বর্তমান সিচুয়েশনে। আমরা দেখেছি 19শে আগস্ট কিউবার রাষ্ট্রদূত উনি জুয়ান কার্লোস ত্রিপুরা আসেন। উনি ওল্ড সাবরুমের ওল্ড টাউন হলে ফিদেল কাস্ত্রোর জন্মদিন পালন করতে যান। সেখানে জিতেনবাবু বিরোধী দলনেতা ছিলেন। অন্যান্য সিপিআইএম নেতারা ছিলেন। এরপরে উনি সিপিএমের পার্টি অফিসে যান, যদিও বিজেপি, কংগ্রেস, তিপ্রা মথা, আইপিএফটি কোনো দলের পার্টি অফিসে যায়নি। 21st August উনি রবীন্দ্র ভবনে যান, CPM party organise করেছে, যদিও নাম লেখা দেখবেন এই ধরনের পোস্টার, আলোচনা সভা, আপনিও আসুন। কে ডেকেছে? কে ডেকেছে? সিপিএম এর পার্টি অফিসে যান। সংহতি সভা, সাম্রাজ্যবাদী বিরোধী সংগ্রামী নেতার কে কে বক্তব্য রাখবেন, নাম আছে, কে ডেকেছে? সবাই জানে সিপিএম। এবং এটা করার পরে, যেটা আমি বলছি, যে রবীন্দ্র ভবনে যান, যেতে পারেন, উদ্যোক্তা কে? বেনামে communist party, CPM. উনি আসতে পারেন, এতে আমার কোনো বক্তব্য নেই। অন্য কোনো দলের যায়নি, ওইটা ওনার ইচ্ছা। রবীন্দ্র ভবনে ওনার অনুষ্ঠানে ভারতের জাতীয় পতাকার পোস্টার, not পতাকা, পোস্টার একটি ছোট্ট কোণায় রেখে পুরো কিউবার পতাকায় সভা করলেন। এবং যারা শ্রোতা, দর্শক, তাদের হাতেও কিউবের পতাকা ছিল, একটাও ইন্ডিয়ান ফ্ল্যাগ ছিল না। এবং নিয়ম কি? নিয়ম হলো দুই দেশের জাতীয় পতাকা থাকতে হবে, বরঞ্চ যে দেশে আসবে সে দেশের পতাকা বেশি থাকতে হবে। এতে ওই বিদেশি অতিথির সামনে দেশকে ছোট করে দেখানো হয়েছে, অর্থাৎ ইন্ডিয়ার কোনো গুরুত্বই নেই। অনুষ্ঠানে ন্যাশনাল অ্যান্থেম এবং ন্যাশনাল সং গাওয়া হয়নি। এত একটা বিরাট অপরাধ, ভারতকে ছোট করে দেখানো হয়েছে। অথচ সেখানে opposition leader and ex CM মানিকবাবু সেই সভার বক্তা। আজকে রতনবাবু কোন দলকে প্রতিনিধিত্ব করছে? আরএসএস, বিজেপি। যে আরএসএস বিজেপির ভারতের স্বাধীনতা আন্দোলনে কোনো অংশগ্রহণ নেই। 2002 সাল অবধি স্বাধীনতার পর যে আরএসএস এর হেডকোয়ার্টারে জাতীয় পতাকা উত্তোলন করা হয়নি, আর তারা রাষ্ট্রবাদ শেখাচ্ছে আমাদেরকে, তারা দেশপ্রেম শেখাচ্ছে। ওটা কেন করছে, কেন করলো? একজন সিনিয়র মোস্ট মন্ত্রী হিসেবে রতন নাথ কেন করলো? কারণ রতন নাথ আসামির কাঠগড়ায়। এই যে বিদ্যুতে তিনি যে খেলা খেলেছেন, শিক্ষা ধ্বংস করে দিয়ে এসে এখন বিদ্যুৎ ধ্বংস করছেন, কৃষি ধ্বংস করছেন, এগুলি আসবে। এই জন্য হাউসের দিন কমাচ্ছেন। আর এই দিন কমের মধ্যেও এই আলোচনা বলে না হোক, কাজে আগের থেকে বন্ডল করে দিই। ওই যে কথা আছে না, offence is the best defence, এই ডিফেন্স নেওয়ার জন্যই রতনলাল নাথ এই নাটক তিনি করেছেন। Kautma source ni deing yo keha kautma mai yagmo, taoh ni jora wo BJP rao bai khe ye 1500 CR, crore, abo dei khe ye offer khe yag ha hing yagmo rao baihkhouhmo tongphi ou. Are pho bsa jora gboi kauphi abo le srai srai le ong ya khou, himba are pho hoih tongmo kautma ni deing yo baihkhouhmo, social media ni deing yo no chung mai ou. Akhe 14 nos, are khe ba, khrouhchibroi khebu BAC chairman rinai hing ye le kose ha, are hing ye khna yagphi ou. Himba abo no tini souhphai ye pho MLA Ranjit, akhe Tipra Motha rao taoh ni jora wo pho abo no yachaoh ya khou, kose ya khou hing yagmo ni kautma kasa ye tongphi ou. Are bo ye brekhe ong no, bsa jora wo ong no, bo ni slái taohsa gbangmai khe brao kose de hoihphi no, buskang VC election no le brekhe so onglai nang no, abo tre salha salnoi ni bsing yo khe taha kaham khe no siphlang ye thanng nai. Yaksi dol rao ni GMP, TYF pal khe ye, akhe snungnai rao no tui ye, tini yo deputation rilai ha. Thaiha ma khe bo VC election daiti daiti do ye khe ni ongthou hingmo ma. Akhe thainoima khe 125th amendment khe ye ADC no taha phaing rao ri di hingmo ma. Thaithamma khe Kokborok kau no eight schedule wo dasoing ye sningmung tre ktor ri di, are hingmo ma kauthai. Akhe lainai yo ADC yo khrouh rzaha khrouh khol job tuinang yagmo, chakri la yagmo, balo sowosta yagmo, abo no daiti daiti no cancel khe ni ongthou, batil khe ni ongthou, abo no brao no mthaoh ni ongthou hing yagmo kauthai rao no tui ye no, abo bthai rao no tui ye no tini yo deputation khelaimo ni kautma kasa ye phaiphi ou. Sal porti thaohphlai ya khe ye brao ni pho panda khathoihlai ye, meeting, misil, tma tma gbangma no khelai ye, je thing zaga wo pho ongkhaihlai ye, haba ongkhaih tong ou taoh wo khe brao pho no. Are bo buskang VC election wo le bo CPIM rao pho, brao pho de factor khe no, brao pho de seihmai no, abo se buskang ni jora wo si yag nai. Brao pho seih yag nai ni bo panda wo khachah khe no saohthaih ye tong ou. Aro ni bsing yo BJP bai Tipra Motha kthalai nai de kthalai ya, boilai mai nai de boilai mai ya. Mkrung mkrung zaga wo khebu juda juda meeting khelai yo, juda juda meeting khelai ye bahlai yo, akhe phehlai yo, kau banglai yo, ongmo pho tongphi ou. Abo dei khe ye ong ye tongmo ni kautma rao pho no kasa ye tongphi ou. Are hing pho ajang sahka bai sahka khebu tini souhphai ye pho krunglai ye no salai ye tong khou, buktui jora wo msolai mai no, buktui jora wo boilai mai no hingmo dei khe ye onglai ye tongmo rao nuhphi ou. Abo ni bsero bo CPIM are khe ba yaksi dol rao de seih ye lamai no bo achouhthai. Abo dei khe ong ye tong ou taoh ni bo Tipra hatheh ni ha ni thungmung ni akol are khe ba ha ni thungmung ni tongmung rao le. Uaingsa ni se Bru wo hahphai mi hing yagmo kautma kasa ye tong ou taoh wo. Abo khe Jolai Dataram para wo tongnai Diponkor Ghosh ni kautma se. Abo Diponkor Ghosh bung pah affidavit rao khepai ye no tini yo Diponkor Ghosh ong ye tongmo ni bislái yo Diponkor Reang hing ye sningmung bung la ha. Akhe aro wo gbangma brouh, bodei khe kautma thumnai rao ni deing yo bo sikhouh ri yag ha sing khe, gbangma brouh comment khe ha, dal bidal no comment khe ha, baohha le hamya comment pho khe ha, baohha le kaham comment pho khe ha, baohha le yachaoh sonai pho tong, baohha le naislehnai pho no tongnai. Abo dei khe ye onglai ha. Himba are pho bono taohsa ang khursa khaoh ye srai srai khe ye kauma salai ye, krunglai ye, abo ang krunglai ye kauma salaimo no no pho no khnari nai. Aro wo je ang si ye lamo ni jora wo, sungsuh khaoh ye lamo ni jora wo khe, bodei khe ye kautma mai ou, brao chraiphang sning se mthui se, Bru ni mthui se. Brekhe hing khe, mma khe Bru, mchui mchu, mma ni khaoh ni pah Bru se. Himba mpha keha chouh chouh se uaingsa. Akhe abo brao pho se tongmo houhsei nching yo se Bru ni mthui, akhe tong ye tormo pho Bru para wo tong ye se tor ou, akhe taoh wo broi laphimo pho Bru no se laphi ou. Ongmo ni baoh ye tre sningmung pho Bru wo no khekhaoh nai ha, aini title bodei khe ong ye tongmo bai. Ang aini tongmung, aini chámung, aini hingmung, ang tongthai le, ang le Bru se ong ye tongmo ni baoh ye, mthui le aini thing yo le Bru ni mthui se ongkuh ye tongmo ni baoh panda wo ang sningmung pho bodei khe jai khe khaoh ye lanai ha. Chraiphang sning no chung le chungmo himba are pho arphuh wo khe asuh sisuh ya bai, rungsuh ya ongmo bai, kasuh ya ongmo bai khe ye khemai ya, taoh wo khe abo no mchisuh ye khesuh ye bo samung no joto somaj ni houhgra zagra rao ni buskang wo no bodei khe bo Bru somaj wo hahsoing ha hingmo ni kautma mai yagphi ou. Tini ni bises karon ong ha, keha chini onno dopha ni brouh, porompora chini Bru wo je somaj hahmi, dopha hahmi hing ye je niyom tongmo, je ain tongmo, je system tongmo, abo mutabek chini keha Dipankar Ghosh, mpha mmung ong ha Mrigendra Narayan Ghosh, bini nouh ong ha Dataram, Udaipur, Gumti, Tripura. Bung ekjon Reang dopha ni brouh ya, Reang no dopha no hamyag ye, Reang dopha ni niyom niti no mani ye, bung bini podobi poriborton, bung Ghosh ni poriborte Reang soyama ni baoh ye bung siddhanto la ha. Abo ni baoh ye chung chini je niyom niti kaida tongmo, je porompora je chini poddoti tongmo, abo dei khe chung bung no chini Reang dopha har ya man baoh ye, chung puja, mtai rao no puja khelai ye, totha bola ri ye, chini kau bai khe, abo dei khe bung chung no, bung no chung chini dopha har ri ha. Abo onusare bung ekta affidavit khe ha, 20/7/2026 hing yo, ebong abo bung je affidavit khemo, abo potrika wo pho no press clipping ong ha, press clipping tarik khe 12/8/2026, bung tinta potrika wo abo no clipping khe ha, ekta khe Doinik Songbad, tre ekta khe Pathok Songbad, tre keha khe English potrika North East Colors. Hello. হ্যাঁ, আচ্ছা। O, sari kaham. হ্যাঁ, sari kaham. Poila wo nini mmung, akhe nini sningmung rao no sisa rigra khe ham nai. Aini mmung khe Dipankar Reang ong ha na khe. Khe, emne khe para tongthai rao, para tongthai rao khe? Para khe emne to main nouh khe to mata Jolai no ha, Datram Jolai. Hing khe jang amung pho, aini amung pho Reang Bru no, hing khe achoi achi brang pho Bru no. Hing khe aini apa khe uaingsa na khe. Hing khe ang broi lamo bung pho Bru no khe. Hing khe ang khe abo chrai phone chini no chung o mani amung jila hahnai hing ye na khe Bru wo. Hing khe chung chrai chrai tong pho, hing khe ba chung bu asi si thai ya khe, hing khe brang bu asi lekha pora bu kroi thai, hing khe brang pho mane ma hing nai abo no saohthai ye khe mai ya ong tha na khe. Hing khe taoh khe chung si thai ong khe ba, jeba mane khe ye broi lamo bu Bru, hing khe amung bu Bru, achi, achoi brang bu Bru hing khe. Tongmo pho Bru para wo tong ou. Tongmo pho Bru para hing khe. Jeba mane bo khe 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 mane khe ri khe mai no hing ye nai nai na khe. Hing khe chung emne Bru hahmo khe puja rao ri ye uro tang ye no hah ou. Bo Bru songrungma ni je matang tongmo brang ni, somaj ni je matang niyom tongmo dei khe. Brang ni brouh no tui ye no, sakhi tui no, brang buskang no khe ou na khe. Khe bodei kheno siya no siya nai, nuh ya no nuh ya nai, khna ya no khna ya nai, mchi ya no mchi nai ni bo panda wo chaya krungphlai tong di chini Smai TV channel bai. Akhe bo chini Smai TV channel ni deing yo nrao muha suh kautma rao no kasari ni mchu haing sing khe nrao screen wo ri tongmo number bai krunglai mai ou. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou. Khe tini le asuh no nai, malai phi na buskang wo tre juda juda kautma rao no tui ye. Asuh no joto no khakchang ha.